Ôjciec ślōnski. Nasz ôjciec wysznupōł ôd starzika starŏ kara. Terŏzki bydzie woziōł znŏlezionŏ ajza. Choć tego niywiela i niy tak mioł zarobiać, niy łazi na sztela, ino bajtle chce wychować. Nad naszym ańfartym miyszkoł ôklany Antek. Durś łazi ôżarty i niy dboł ô bajtle. Przeto my sōm rade, co mōmy takigo ôjca, i dziynkujemë za spadek, co ôstawiyli ōma i ōpa. My niy chcymy inkszego ôjca, a richtig niy takigo, co by majōntek sprzedoł. Ôjciec ślōnski. Napisoł Alkaj.